Mienh muoz-doic aac, naaiv deix japv-zaangv nzung naaiv orqc, japv-zaangv gorn ninh se fih hnangv nyei, maaih benx nzung naaiv. Maaih deix ninh yaac nziex mv hnangv mienh camv duqv haiz deix nyei bung wuov. Ih zanc mv deix naaiv oc, yietc zungv naaiv benx naaiv Bienh Wuonh Seng Gorx ninh gorngv bun muangx orqc, porv bun muangx a'jang wuov oc. Bienh Wuonh Seng Gorx ninh yiem naaiv Bangc Pikv, Mungv Bongx, พะเยา deic orqc. Liuz nor mienh camv se muangx gaax naaiv ninh liouc hnangv mbuo nyei hnangv haaix fai mv hnangv hnangv haaix orqc. Mbuo duqv haiz liuz ninh maaih benx ninh nyei nzung buoqv naaic maaih camv nyei orqc. Maaih deix yaac fih hnangv, maaih deix yaac mv fih hnangv nor maah. Liuz se naaiv zuqc bun mbuo tengx muangx gaax orqc. Bengh hmz dengh meic tin-horh suiv. Tin-horh suiv naaic gorngv taux gu'nguaaic lungh maaih diuh tien haic, ninh gorngv heuc tin-horh. Naaiv mbuo naaiv baamh gen naaic gorngv taux wuov domh ndaaih haaix ndau, Zong Guoqv wangc haic naaic, hnangv nor, m'juang mienh domh ndaaih domh koiv wuom. Yangh horh suiv minc kiqv yangh yangh. Wuov Zong Guoqv maaih diuh ndo yangh horh, wuom wuov yangh nyei orqc, haeqv mienh nyei, taan taan wuov, wuom hoz wuom jangv naaic, wuom mouc jangv naaic, maiv haih daaih jiex duqv yangh horh. Yangh horh suiv minc yaamc naanh jiex. Ninh gorngv yangh horh wuom naaic maiv haaix dauh jiex duqv, maiv haaix dauh gamh ziouc duqv jiex nor maah. Wuom yietc beqv yaac jangv, maiv haaix dauh gamh nziex duqv jiex. Jiex liuz yangh horh naanh nzuonx hiaang. Jiex liuz yangh horh naanh nzuonx hiaang, ninh gorngv jiex duqv mingh, haaix dauh gorngv maaih banh zeic ziouc duqv jiex mingh naaic, maiv qaqv ziouc da'nqaang nzuonx maiv duqv, liuz ngaanc yietc liuz aqv. Muh sien gih youz daic yietv touv. Muh sien gih youz daic yietv touv, naaic maengc touv maengc mienh naaic, wuov domh ndau-baengh nor, domh deic-bung domh ndau-baengh nor, dongh naaiv nyungc ndau. Yietv touv yaac weih zorng zaic nyienh. Ndau yaac longx, ndau yaac jangv, ndau yaac longx. Suiv liouc binc zeix yangh luongh wuonc. Ndoqv, domh ndoqv naaiv binc zeix loz-hnoi jiu-hungh zeix wuom daaih, jiu-hungh wuonc daaih. Wuonc daaih gueix deic yungz maanc nyienh. Wuonc diuh wuom daaih yiem naaiv norm deic-bung longx, yungz maanc mienh, yungz mienh maanh. Deic-bung yaac longx, wuom yaac longx nor orqc, ndau yaac jangv, wuom yaac longx. Beiv taux m'juang mienh aeqv, maengc longx nyei, cuotv seix yaac maaih ndau, yaac maaih wuom-suiv bun mbuo longc zuqc ga'naanh. Haaix dauh duqv yiem naaic, yaac maaih ndau, yaac maaih wuom zoux nyanc, mv jomc mv ngorc aqv. Cuotv seix daaih domh mienh maaih ziangx nyaanh, maaih ziangx lingh deic, maaih ziangx jaa-dingh. Gaengh futv fiem hoix saa cunx jiem. Gorngv norm jiem naaic, dauh ndau loz-hnoi mienh dorh daaih zoux jiem-zouc, dorh daaih cipv jienv mba'biei wuov, cipv jienv m'nqorngv, wuov nyungc jiem-cai nor. Loz-hnoi mienh nyei sieqv, yietc dauh sieqv domh mienh daav yietc doix jiem-cai daaih bun ninh mbuo cipv jienv m'nqorngv, cipv jienv mba'biei nyau. Naaiv juang mienh dongh naaiv nyungc jiem. Jiem-kuaa nyaanh zaanv faix yiemh yiemh. Ninh gorngv longc jiem zoux nyei biangh, longc nyaanh zoux nyei zaanv, o, duqv nzueic gau. Jiem-kuaa nyaanh zouc dangc yangh eix. Longc jiem zoux daaih nyei biangh, longc nyaanh zoux daaih nyei zouc, bun meih a'hneiv. Nyangh cun gueix deic cuotv jienh nyienh. Sieqv meih nyei laangz naaic deic longx, cingx daaih cuotv kuv mienh, cingx daaih cuotv maengc longx nyei mienh yiem naaic. Meih nyei laangz naaic hung suiv longx, laangh dorngh longx, cingx daaih cuotv kuv mienh, cuotv zoux jien zoux zeqv, cuotv mienh maaih mienh, jien mienh, cuotv mienh maaih, maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, weic mbuo dorngx dauh yiem duqv longx. Nyiemc zeiv gueix caauv zorng ziex muoqc. Zorng ziex muoqc ninh gorngv saeng-forng ndiangx naaic, dorh daaih gaeqv ninh normh daaih uix feix gaeng yaac duqv. Duqv deix ninh gox daaih benx ndiangx-gox daaih naaiv, gu'nyuoz gaeqv guai yangh nyei, o, dorh daaih zoux caa zoux biauv yaauc haic oc. Ziex muoqc ninh ninh zoix lingx bin. Ninh gorngv saeng-forng ndiangx naaic ziangh gaeqv lomc hnyangx hnyangx, ninh daaih 10 hnyangx 100 hnyangx ninh daaih yiem wuov. Ziex muoqc ninh ninh ziangh muoqc gaeqv. Saeng-forng ndiangx naaic hnyangx hnyangx hlo jienv mingh, ninh daaih ndiangx-gaeqv hlo jienv mingh. Ndaam gueix jaa leiz ceix jaa winh. Mbuo dorh daaih njoux daaih zoux caa zoux biauv. Liuz mv juang mienh naaiv ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Hnamv daaih mbuo beiv taux saeng-forng corc gorngv daaih, naaiv nyungc ndiangx naaic maaih lamh longc nyei oc, jaapc zaangv yaac ndaauv nyei, ziangh jienv gemh 10 hnyangx 100 hnyangx ninh daaih yiem wuov. Duqv lunx nyei ziangh hoc ninh normh yaac taaih jaiv ba'yutc uix feix gaeng, duqv deix gox daaih ndiangx-gaeqv yaac duqv daaih zoux biauv, mienh bangc duqv zuqc nyei mienh. Yietc seix mienh, mienh bangc duqv zuqc dangh deix lunx taux gox. Jaapv yienh yietc mauz daaih hei suiv. Daaih hei suiv naaic, liemh zeih duih mbiungc, liemh zeih wuom hlo daaih nyungc wuom. Mienh gorngv loc, mienh heuc loc dauh. Suiv tui saa ziqc zoix saa ziou. Loc dauh naaic guaatv la'bieiv liemh zeih daaih, ninh liemh la'bieiv guaatv jienv daaih, wuom nyei jiex mingh ninh la'bieiv ndui jienv saa ziou gu'nguaaic. Saa ziou ninh ninh suiv torngx jiex. Saa ziou naaic hnyangx-hnyangx oix zuqc wuom torngx, mv maaih hnyangx mv zuqc wuom torngx. Cin sen maanc suiv gapv diuh liouh. Ziex norm geh zorng nyei ndoqv njiec daaih gapv jienv benx diuh domh ndoqv daaih liouc mingh gapv ndiev koiv. Juang mienh mbuo beiv hnangv taux da'ih hnyangx ninh zoux duqv daaih, da'nyeic hnyangx aengx ndortv nzengc mi'aqv. Da'nyeic hnyangx zoux duqv daaih, da'faam hnyangx nzengc mi'aqv. Mv maaih daaih siou, hnyangx-hnyangx daaih zuqc wuom torngx jienv guaatv jienv ziangh diuh, mv duqv daaih siou. Bengh zaanh dengh zeix saa duong touv. Bengh zaanh dengh zeix saa duong touv ninh gorngv ndau saa ziou gu'nyuoz nyei nie, zorpc nie. Saa duong faatv zuiv gitv cing-doic. Saa ziou yietv zuqc wuom siemx jienv ninh, dingc hnoi ninh gitv cuotv cing-doic ndie-maeng wuov. Daanh zien ninh ninh kuv zorqv siux. Hnangv mbuo nduqc laanh mienh lorh, naaic hnyangx-hnyangx daaih hnangv hnyangx-hnyangx daaih kuh gorngv jatv dorngc haaix dauh. Mbuo mv maaih cai maiv doix maah orqc. Mbuo gorngv jatv gorngv deix gorngv hnyouv mv dorngc haaix dauh. Mv maaih nqox mv maaih auv naaic, mbuo kuh gorngv waac kuh gorngv haaix nziaauc nor maah, yaac mv dorngc haaix dauh. Fu'jueiv ninh ninh zorng gorqv nzoih. Mienh maaih mienh naaic hnyangx-hnyangx daaih zorng-zuqv longx daaih hnangv loz wuov. Mv maaih hnyangx gorngv ih hnyangx buatc ninh zuqv daaih gauh huv deix nor, mv maaih. Hnyangx-hnyangx daaih zuqv fih hnangv. Mv juang mienh, mbuo beiv hnangv taux mv maaih haaix dauh zuangx duqv mbiauh, zuangx mv duqv ga'naaiv benx, zuangx mv duqv ga'naaiv nyanc haaix. Deix baav hnyangx liouh yiem wuov wuom ziemx jienv ziangh cing-doic hnangv. Nduqc laanh mienh hnyangx-hnyangx daaih kuh caux mienh kuanv tien gorngv jatv naaic nziaauc. Muh hmz gih meic tin zaangc qiev. Tin zaangc qiev naaic gorngv gu'nguaaic lungh nyei douz. Qiev siux baengh deic nunc wuov yaangh. Gu'nguaaic nyei douz, mbuo gorngv gu'nguaaic nyei douz laeh, ninh yaac gorngv mbuo daaih daaih buov liangx mbopv mbopv wuov zuangx mbiauh longx haic. Douz naaic mbuo daaih daaih buov liuz ndeic, daaih zuangx mbiauh nzueic gau, longx gau. Qiev siux baengh deic nunc mbuo yipc. Qiev siux baengh deic nunc mbuo yipc, ninh gorngv ndeic naaic duqv buov liuz naaic normh yaac nzueic. Faam ninh mouc hmeiv yieqv nzauh huaang. Gorngv buo hnyangx mv maaih mbiauh, mv maaih mbiauh hmeiv naaic mbuo nzauh haic ni orqc, maiv hnaangx nyanc ni. Faam ninh buo hnyangx mv maaih hmeiv naaic mbuo nzauh mv liuz nor maah. Buo hnyangx mv maaih hmeiv daaih ngorc daic saah? Ngorc daic lorqc, mv taux buo hnyangx lorqc. Gorngv daaih mv duqv zoux ndeic, daaih yietc hnyangx duqv deix baav deix baav haaix nyungc daaih liemh ngorc yiem nyei, cingx daaih doh duqv taux buo hnyangx. Gorngv duqv nyanc buo hnoi zungv daic loh. Juang mienh ninh mbuo maengc hnangv nor. Gorngv nor maah, jiez gorn yaac gorngv duqv douz buov liuz liangx zuangx mbiauh nzueic nyei nor orqc. Cietv mueiz yaac gorngv la'beiv gorngv buo hnyangx mv maaih diuh mbiauh naaic, gengh haiz nzauh haic aqv. Se gorngv taux buov liuz, duqv buov liuz ndeic naaic, zuangx mbiauh nzueic nyei, mbiauh normh yaac nzueic, mbiauh yaangh yaac nzueic. Se gorngv mv maaih zungh mbiauh naaic, o, buo hnyangx mv maaih zungh mbiauh naaic, mbuo nzauh daic aqv. Se gorngv taux waac hnangv bei, meih buo hnyangx mv maaih cun-gaeng naaic, ngorc daic ziangx, zuangx mbiauh zoux cun-gaeng longx deix. Gaengh sien fiem youz ziqc liouh muoqc. Gaengh sien fiem youz ziqc liouh muoqc ninh gorngv ziqc liouh ndiangx, ziqc liouh kuaax faatv zoix gorngv bin, ziqc liouh ndiangx zuangx wuov ndoqc hlen, hnyangx-hnyangx ninh nqoi biangh daaih nzueic nyei yiem wuov ndoqc hlen, wuom-hlen. Ziqc liouh kuaax nqoi tingx nyienh nzaeqv. Gorngv ziqc liouh ndiangx naaic yietv nqoi biangh daaih naaic, mienh gaeqv aqv, dauh gaeqv norm, dauh gaeqv norm, zanc gaeqv jienv ziangh diuh. Daan sien jiex louc tingx nyienh linh. Daan sien ninh gorngv nduqc laanh mienh, nduqc laanh mienh yangh jauv naaic, wuov dauh naaic, wuov dauh naaic, wuov dauh daux, wuov dauh daux nyei, mingh haaix oc, mingh haaix oc, wuov dauh heuc wuov dauh, wuov dauh lorz waac gorngv, wuov dauh lorz waac gorngv, caux mbuo gorngv nyungc gorngv nyungc, nduqc dauh sieqv fai nduqc dauh dorn fai jiex jauv, mienh oix corngv lorz waac caux mbuo gorngv. Gorngv ziangh deix yaac nzueic, haaix dauh buatc yaac mueic jieqv. Jiex dangh jauv dauh yaac heuc, dauh yaac heuc, dauh yaac naaic, dauh yaac naaic, ziangh duqv nzueic, mangc duqv bienc m'zing nyei. Nyiemc futv nqueix hoix daic koiv suiv. Nyiemc futv nqueix hoix daic koiv suiv gorngv nyiemc futv nqueix hoix domh koiv wuom. Koiv suiv youh youh zoix jangv ziou. Gorngv nduov koiv wuom naaic mbuo mangc buatc miuv miuv mangc mangv orqc, buangv yiem buangv lungh ndiev nzengc. Koiv suiv youh youh zanc jangv nquenc. Koiv suiv mbuo mangc ninh mangc mangv yiem buangv lungh ndiev, ziex norm ziou, ziex norm fouv, ziex norm nquenc yaac maaih ninh. Ninh ninh duqv ginx daic zunh youh. Hnyangx-hnyangx buatc domh nzangv mbiouh jienv gu'nguaaic wuom-menc daaih, hnyangx-hnyangx maaih nzangv bieqc bieqc cuotv cuotv wuom-menc koiv-menc. Duqv ginx buang guaa lorqc teix. Ninh gorngv mienh aac, mbuo yiem lungh ndiev zingx maaih buatc biangh nyei gu'nguaaic ndiangx-dueiv ndortv njiec ga'ndiev hnangv. Yaac ginx buang cui kuaa nzuonx zei. Mv gaengh buatc jiex gorngv ndortv njiec daaih nyei biangh, dingc hnoi nziaaux buonc ninh faaux mingh ziangh jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv, mv maaih hnangv naaic. 60 jaapv zaangv zueih lorngh qioux. Luoqc jienv mienh mingh, ih hnyangx mbuo gan jienv mbuo mingh, zunc jienv mbuo, gox jienv mingh nyei orqc. Cin jiem maanc nyaanh naanh maaiz fiuv ninh zeic. Cin lungz yangh jiem maanc lungz nyaanh baeqc mv baac maaiz mv nzuonx mbuo loz-hnoi lunx wuov gox daaih nor. Weic hnyangx-jeiv maaih ziex cin lungz, maaih ziex waanc nyaanh mv baac mv haih maaiz duqv mbuo nyei hnyangx-jeiv nzuonx. Maaiz mv duqv mbuo hnyangx-jeiv nzuonx, japv zaangv buangv ninh orqc, hnamv hnamv haaix,